Tes, tes, inggih. Tes, mapikamkam jagi ngamargiang parikrama Dharma Wacana saking Ida Pedanda Gede Giri Dwija Guna. Ring rahinane mangkin, Redite Landep, 16 Februari 2025. Uningan titiang niki sampun akeh krama Desa Adat Wanasari, sampun napak iriki ring Kayangan lan ring Wantilan. Inggih nglantur niki ring layar sampun prasida kacingakin, Ida Pedanda sampun jagi ngambil genah malinggih ring genah madarma wacana. Majeng ring Ida Dane sane wenten ring genah soang-soang, durusang prasida nonton ring live streaming Aksara dan Bahasa Bali. Inggih sapunika dumun, prasida aturang titiang parindikan parikrama ring Pura Desa Wanasari rahinane mangkin. Malih jebos sinambi jagi nyantosang Dharma Wacana jagi kakawitin, durusang dumun sayaga soang-soang. Upakara sampun kastawayang olih Ida Ratu Pranda Istri pinaka tapini. Acara Dharma Wacana rahina kadi mangkin jagi pacang kakawitin titiang. Swasti prapta saha suksmaning manah aturang titiang majeng ring singgih Ratu Pranda lanang istri, duaning sampun ledang nodia ring rahina kadi mangkin sane dahat susian titiang. Taler majeng ring dane jero mangku, lanang istri makasami sane sampun maraga suci, taler sane wangiang titiang. Kalih majeng ring panglingsir griya saha angga lanang istri sane sampun ledang rauh, taler sane wangiang titiang. Majeng ring jero manesa, saba desa, kerta desa, taler sane wangiang titiang. Majeng ring prawartaka karya saha Ratu Ida Dane pamilet sinareng sami sane dahat kusumayang titiang. Sedereng nincap ring acara, lugrayang titiang ngastiti bakti ring Ida Hyang Paramakawi, kalih ring Ida Batara Betari sane malingga stana riki ring Kahyangan Desa, duaning sangkaning pasuecan Ida, sida ledang mapaica wara nugraha gumanti raris parikrama rahina kadi mangkin sida antar mamargi, labda karya sida purna, malarapan antuk puja pangastungkara, puja panganjali. Om Swastiastu. Inggih, Ratu Ida Dane sinareng sami, titiang pinaka ngenin prawartaka druene ngaturang suksmaning manah, duaning sampun ledang rauh nagingin oloman titiang. Ngenenin indik Dharma Wacana sane mamurda Karya Agung Mamungkah Ngedeg Linggih, Ngusaba Desa lan Tawur Balik Sumpah Agung, sane kadagingin olih Ida Ratu Pranda saking Griya Giri Umasari Ngenjung Angantaka. Nunas nugraha Ratu, lugrayang titiang ngojah linggih pepasih Ida, madaniten Keni Cakrabawa, pepasih Ida, Ida Pedanda Gede Giri Dwija Guna sapunika. Ida dumun dados dosen ring Pasca Sarjana Universitas Hindu Indonesia, pengampu mata kuliah utawi ngajar mata kuliah acara agama. Sapunika mangda kawikanin sinareng sami. Titiang nenten makeh malih nyinahang singgih Ratu Pranda, duaning Ida sampun sering tayang ring Bali TV, ngicenin Dharma Wacana, ngeninin indik acara lan upakara sapunika. Kalantur raris titiang nguningayang inggihan paletan-paletan acara rahina kadi mangkin. Kapertama pamahbah atur sampun titiang margiang. Kaping kalih malih jebos Dharma Wacana ngeninin indik Karya Agung Ngedeg Linggih. Kaping tiga raris wenten Dharma Tula, nggih. Minabda malih jebos Ratu Ida Dane sareng sami sane dereng tatas, sane dereng kresep ring daging Dharma Wacana, nika malih jebos wenten galah Dharma Tula utawi tanya jawab sapunika. Lantur raris, singgih Ratu Pranda, lugrayang titiang matur matra. Desa Adat Wanasari puniki kapah dados limang banjar itu. Dadosne wenten kirang langkung 600 KK sapunika, sampun suleng, sampun ingkup, taler nyikiang manah. Jagi pacang ngamargiang utawi nangun karya agung ngedeg linggih ngusaba desa lan tawur agung balik sumpah. Sapunika Ratu. Duaning sapunika sareng manah titiang taler krama Désa Adat Wanasari, sumandéné Ratu ngicénin dharma wacana ngenénin indik karya agung puniki, napi tetujon ngenteg linggih, napi suksman ngenteg linggih, saha ngusaba désa, taler yasa kirti napi sané patut kamargiang, ritatkala nyanggra karya agung ngenteg linggih ngusaba désa lan taur Balik Sumpah Agung puniki. Duaning sapunika, titiang nunas ring Ratu mangda lédang ngicayang dharma wacana. Galah katur mangkin ring singgih Ratu Pranda. Inggih, durus Ratu. Om Swastiastu. Singgih Pranda Istri, sané sampun prasida nyarengin ring galah sané becik puniki sané suksmang titiang. Dané jero mangku sareng sami, sané prasida rauh, dané jero bendésa, taler prawartaka karya sané sampun prasida rauh. Pamekas puniki, nah, pamekas puniki, ya. Napi wastané? Yén anutan ring pamargi puniki, harus bakti ring catur guru. Pranda rauh mriki niki nak cara ngentung uyah ka pasih. Nggih. Gurun Pranda saking niki. Gurun Pranda dari SMP sampai ke tingkat yang terakhir niki indukné. Oke. Ki ampurang pisan niki. Niki wénten nak alit paling permanen saja niki. Niki pun dikdik Pranda saking ulaka ngantos Pranda dados mriki gitu. Nggih. Nika lah mawina Pranda nak kimud manah jagi lunga mriki. Antuk satu sumber-sumber Pranda niki nak sami saking riki. Malarap Ida. Nggih. Arin Pranda, taler Pranda juga istilahnya paling ageng mriki gedé nang Pranda kelih. Tapi bidang pendidik joh di bawah 0% niki. Niki mawina Pranda kimud kayuné jagi ngaturan dharma tetimbang ané indik pamargi puniki. Iki mawinan inggih, Ratu Panglingsir sareng sami ampurang niki, napi wastané gurun Ratu, taler guru Pak Ketut Wirada. Niki sané suksmang Pranda taler niki, kan. Nika gurun Ratu daweg SMP. Masih éling ragané kén Pranda, Pranda harus lebih éling malih. Napi malih niki kén arin Pranda. Gus Gedé Triyuna niki. Nak sumberné sami saking riki, ampurang, ampun mataken beli bosnya, ampun, ampurang puniki, ampun. Guru, murid tes kén guru do, yén ujian di sekolah kan patut mangkin diolas ampun mataken. Nika istilah pamargi, napi wastané, taler ring braya wargi sareng sami semeton krama désa sané suksmang Pranda ring galah sané becik puniki ngiring sareng-sareng magenu wirasa mligbakin pamargin jagi yadnya-yadnya jagi pacang jagi rauh puniki. Iki yadnya sampun, napi wastané sampun 60% persiapan jagi mamargi becik. Saking pamargi-pamargi puniki, saking pangrauh semeton, dané jero mangku sareng prawartaka karya sampun siaga pisan puniki. Mogi-mogi malarapan antuk suécan Ida taler pangastiti raga sareng sami. Taler bahan yang paling sané peniriin, yang paling mendasar untuk menyusun karya itu adalah bahan-bahan harus juga minimal kualitasnya bagus. Ki yadnya yén jagi punika. Nah, mrika amatra anggén Pranda pamahbah riyin, Pranda mriki, Pranda ngatonang di raga dumun. Wau sampun. Sampun niki, sampun istilahné, napi astané, cinayang masina atur ring pangénter duit. Puniki sampun istilah napi astané pranda, peseng pranda taler sampun, pranda sampun sering mriki secara pribadi puniki. Yén secara umum wau pisan puniki mamargi. Galah sané becik puniki lah iraga sareng sami anggén magenduh wirasa, nganggén nuntut pakayun-pakayun napi sané patut iraga laksanain, napi malih karya sané mabuat puniki. Karya sané ageng puniki, napi mawinan iraga, napi astané makarya pura, napi mawinan iraga makarya mrajan, ngudiang iraga setiap banjar makarya priangan, ngudiang iraga ngaé priang misi makarya, misi ngenteg linggih. Napi suksman pamargi puniki, ini ya perlu kita sareng sami uning ring pamargin yadnya, napi yang melatar belakangi. Kok ngaé pura, kok ngaé pura, kok misi makarya, pang kéngkén koné makarya. Suud makarya, dadi misi nyegara gunung, pang kéngkén. Madaging di karya misi ngusaba désa. Nah, iki mawinan pranda. Yang ngiring para semeton raya wargi sareng sami magenduh wirasa mlibakin daging-daging sastra sané maosang. Yén pranda wau sampun, Ida Pranda Gedé Giri Dwija Guna saking Griya Giri Sari Mangejung, Angantaka, Badung, Kecamatan Abiansemal. Janten uning sami puniki. Ring média sampun sering, ring Bali TV sering pranda nyabran rahina Anggara jam 4 sore. Pun ada niki upakara, pamargi-pamargi kata sakadi baos sané mangkin. Inggih, punika sané mangkin napi mawinan iraga makarya-karya, napi mawinan iraga ngriinin makarya palinggih. Setiap keluarga, setiap pekarangan, setiap istilah banjar, setiap désa. Wénten sastra maosang, indik maosang puniki. Sané kabaos catur sakti. Niki wénten catur sakti, sané pinih sakti pisan. Prabawaning Siwa. Niki sané patut iraga sareng. Napi mawinan iraga sareng sami makarya mrajan, makarya pura, makarya parhyangan kayang tiga. Niki wénten sastra indikipun. Sané kabaos sakti-sakti pisan. Catur sakti prabawaning Siwa. Nika pascat pan, nika wénten dumun wiwawa iraga sareng sami mapakayun, neleb ring kayun. Mawinan nika Ida Betara Siwa nika yang menyebabkan iraga kita membuat suatu pelinggih. Karena itu Ida menuntun kita, iraga sareng sami punika merasa ada di lingkungan. Ring lingkungan suang-suang, ring lingkungan désa, ring lingkungan banjaran, ring lingkungan jagat Bali atau ring kabupatén dan tingkat pusat. Nika di lingkungan nika harus wénten sané patut Ida Sang Hyang Widhi itu ada di lingkungan iraga sareng sami. Yang disebut dengan salokia. Niki catur prabawan, catur sakti prabawan Siwa. Yang pertama nika adalah yang disebut dengan Salokya. Ida Betara Hyang Widi itu ada di lingkungan mawinan iraga membangun, yan perumahan punika membangun Priangan Mrajan. Yén perumahan yang terkecil nika bangun Padmasari, anggén penyawangan. Yén ngagengan mriki soroh telu, anggén Kemulan Taksu. Yén soroh lima, anggén Kemulan piastané Pengurah. Dadar Jatu Meres Jatu Murung. Yén soroh pitu, wénten Panjang Seluang. Nah, nika tingkat-tingkatipun. Itulah yang menyebabkan iraga sareng sami nika ada di lingkungan Ida Sang Hyang Widi Wasa, ada di lingkungan kita sendiri. Perlu kita membangun untuk mewujudkan iraga itu ada Ida Sang Hyang Widi Wasa nika wénten ring lingkungan memelihara kita dan kita pun sujud kepada beliau dalam satu keluarga. Kénten wantah masih ring sajeroning pebanjaran, wénten priangan. Yang disebut dengan priangan itu untuk mendekatkan diri pada saat iraga parum, wénten Déwi Melanting atau Begawan Penyarikan. Nika masih dalam salokya, dalam lingkung niki Ida Sang Hyang Widi ada. Dirasakan ada dan diyakini harus ada. Nikilah melalui proses-proses ini kita menentukan, iraga menentukan bahwa Ida Sang Hyang Widi itu asa, wénten ada, nika harus diwujudkan dalam lingkungan melalui proses. Oke, melalui proses. Prosesnya membangun, prosesnya ada ukuran keluarga, pernah istilahnya batas-batas keluarga. Mesti setiap batas keluarga madaging suatu ada di lingkungan dengan batas-batas pekarangan. Tingkat desa dibatas dengan diwujudkan dalam bentuk karena kita keyakinan dengan Trimurti bahwa desa, pusat, dan dalem itu ada, kita membangun suatu proses pembangunan itu di pusat, desa, dan dalem. Nikalah istilahnya disebut dengan salokya. Salokya puniki. Membangun suatu priangan itu ciri dari pelaksanaan pengejawantahan saking catur sakti prabawan Siwa. Siwa ini kita, alir ini adalah aliran Siwa kita bersama. Niki lah iraga sareng sami mangda ukan uning. Nah, selanturipun raris iraga sareng sami punika, sareng sami raris iraga sareng sampun muput raris iraga pluput melapas pedagingan dan selanturipun wénten nglaksanayang pamargi pangenteg linggih, ngaturan piodalan utawi ngaturan pemlaspasan. Proses pemlapas niki rah iraga sareng sami merasakan iti untuk mendekatkan diri kepada Ida Sang Hyang Widi Wasa, perlu melakukan proses upacara pemlapas, pengodalan, dan pangenteg linggih. Santukan iraga sareng sami samar mangda sami iraga sareng deket ring Ida Betara. Ya, deket ring Ida Betara dalam lingkungan keluarga, dalam lingkungan desa, dalam lingkungan jagat. Wénten tingkat perumahan punika wénten ngenteg linggih alit, wénten tingkat désa wénten sakadi mangkin ngusaba désa dan ngusaba dimi karya padudusan agung, nika. Dan wénten malih tingkatan-tingkat sané sios-siosan. Nika pun diatur dalam bentuk indik-indik menista, madya lan utama. Punika lah iraga sareng sami mangda puyukan. Ini yang disebut dengan samipia. Yén kabaos puniki ke proses-prosesnya niki disebut dengan samipia dan diyakini bahwa Ida Sang Hyang Widi itu ada dekat. Melalui proses ngodalin, melalui proses ngatur pangenteg linggih, melalui proses iraga mamulang pedagingan. Deket. Yén ten deket, yén ten nampek, kéngkén kal ngatur pamlapas. Secara sekala kita dekat dengan bangunan, secara niskala kita dekat dengan Ida Sang Hyang Widi Wasa. Nampek ring Ida Betara pada saat iraga ngaturang pangubakti. Niki raris iraga sareng sami mangda puikan ring pamargin-pamargin yadnya dari dua kata. Salokya dan samipya ini adalah baru proses dalam pembangun dan pemlaspas. Kita melaksanakan pemlaspas dengan jalan, ya, melakukan upakara bebantenan, melakukan istilahnya, ya, mendem pedagingan, istilahnya ngadakan pemakuhan, pengambian. Iki proses mangda iraga mendekatkan diri, dekat. Disampune raris iraga melaksanakan melapas dan mendem pedaging ngatur piodalan dan karya, kita harus berdoa. Berdoa. Harus berdoa ning. Neng ning ring sajeroan pakayun. Ring sajeroning ning puniki lah iraga merasakan asal pun ning meneng Ida Sang Hyang Widi Wasa nika nempel ring angga sarira semeton sareng sami, ring jenyanan semeton sareng sami nempel. Nempel iraga dirasakan. Ida Sang Hyang Widi Wasa tu dekat, dekat ring raga. Malarapan antuk iraga ngaturang doa, mendekatkan diri, mangda merasa nempel. Ada aturan-aturannya. Satu, biasanya yang disebut panca sembah. Bagaimana kita mendekatkan diri? Beda masing-masing aturannya pun. Disampun iraga ngatur piodalan karya dan kalau umpama pada saat karya itu tidak bisa dan nyidang iraga ngatur penguripan, sia-sialah raga periatnya. Pocol raga periatnya. Udah sibuk nyemak gaé, ten maan berdoa, ten maan ngupa. Dan wénten Ida Sang Hyang Widi itu nempel pada janyana para umat sedharma. Inilah yang disebut dengan sayugia. Ini yang disebut dengan sayugia sebenarnya. Ampun tiga. Ketiga sampun katur sayugia sampai sayugia. Itu maknanya nempel. Nempel itu saya nguli, nempel pada saat kita menapi ja sibuk pada saat karya. Menapi ja iraga panik, istilahnya panik karya, panik pakayun. Ia menghilang nang ning dumus sebentar. Pada saat pemuspahan itu diikuti. Inilah yang menjadi kunci pelaksanaan karya itu akan sukses. Karya kan gedé, manten daya mabakti, sing daya mabakti, kéngkén karya akan sukses. Karya kan ada gedé, men bahan pis bolong kan, kalau pis bolong pasu nganggo pis séng, kéngkén karya sukses. Tak bisa. Bénjang pungkur yén mangga karya-karya puniki diusahakan dari bahan itu sudah utama. Sampun nganggé jinah bolong séng itu kena kutuk kita melaksanakan yadnya yang akan menggunakan jinah bolong séng. Kalau tidak bertuliskan jinah. Jeprana dadi yajamana, jeprana biasanya dados yajamana merangkap dados tapini. Tapini pranda, yajamana pranda raga merangkap. Dan belum pernah pranda makarya istilahnya, napi istilahnya, dengan bahan yang, napi akan séng. Itu kena kutuk, yadnya itu akan tidak dikutuk, yadnya tidak berhasil dengan baik. Éling punika, tan menapi tan Jangan sampai istilahnya mempergunakan uang jinah bolong sané seng punika, sané palsu total. Dan wénten pikenohipun yén numaning numbas di bir ngadén tekep bir duduk-duduk anggon ganti. Maning numbas ini. Separan numbas ya, usahakanlah numbas jinah bolong sané bertuliskan Cina. Rika ija wénten indikné, nyanan rika wacén yén sané uning wacén, wacén ring Babad Balingkang, Raja Bali. Siapa tidak menghormati, sira sané nénten hormat ring Cina, kénten ring tepeng yadnya, uug yadnya dengan tanpa mempergunakan jinah bolong sané matulis Cina. Tengken kénten, napi astané terjemahan bisama rika kutuhané. Mawinan niki durung mamargi yadnya, pranda pesan mangkin yén sampun ngrereh yadnya sané utama, sampun san nganggén jinah pis bolong sané antuk seng. Kan. Napi malih makarya bagia. Bah, ten ada nilainé. Gedé ja gobané, rok gobané cara kebo mentik di semoné. Kang, bagia nika gedé. Ya, bagia gedé. Kalau ten ada yus yadnya ke mereka. Karena tidak dihidupkan oleh, nah, niki, karena panca datu utawi sané ya, jinah bolong yang banyak yang asli nika akan mengandung nilai-nilai religiusnya sangat tinggi. Yén jinah bolong sané dosé niki, dan wénten demi napi. Dari segi bentuk sudah, dari segi sastranya sudah, aksaranya nika nénten wénten masuk ring logika, ring akal. Nika mawinan pranda melalui sedurung mayatnya mamargi, diusahakan jangan mempergunakan istilah jinah bolong, nah, sané seng. Nika salah satu unsur-unsur mangda Ida neken. Yén nika sampun nampek bahan-bahan yang utama nika, napi malih pakayuné sampun Ida nuwek, mayatnya istilah mon berdoa, berdoa niki dupa pada saat itu. Menapi berat pakayun, menapi berat istilah gaé nika, hentikan sejenak, ning dumun jebos. Paling-paling 5 menit, paling masuwi pada saat dupa, diusahakan. Nika yang disebut dengan sayucia. Nah, raris sampun puput pamargi, iraga sudah ngamargiang swadarma, membangun priang sampun, raris melapas mendem pedaging sampun, mendekatkan diri, berdoa sampun. Yang mangkin sampun berdoa, bagaimana sapunapi carané raga mangda Ida Sang Hyang Widhi itu ada dalam diri sendiri. Némpél sampun, dekat sampun, lingkungan sampun, mangkin punapi kayuné. Rasakan Ida Sang Hyang Widhi sapunika wénten ring pokok iraga. Iki ruwet iraga mayatnya. Mangda divisualisasikan unsur Tuhan, unsur lingkungan, dan unsur udara yang mengelilingi kita itu ada masuk di dalam diri sendiri. Ring angga sarira dirasakan. Dirasakan Ida Sang Hyang Widhi Wasa sampun iraga ngelaksanakan karya sampun. Men iraga sing merasakan dalam diri sendiri, sial karya. Kaping terakhir niki iraga sareng sami mangda madué rasa. rasa bersyukur, rasa ngaturang suksmaning manah, rasa bakti ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, rasa ring semeton raga sareng sami manyama matugelan dan napi wadene wénten salunglung sabayantaka, rasa. Rasa sampun wénten rasa ring raga sendiri, angga sendiri, inilah cirinya Tuhan itu ada dalam diri sendiri. Yén maraga sampun makarya ageng puniki nénten ngelah rasa, jelema maboya wastane. Yén sampun ngelah rasa, napi proses ané baosang pranda wau, coba rasang. Rasang terakhir. Punapi jenis kehidupan iraga sareng sami? Siapa yang merasakan? Sira sané nglaksanain? Sané baos pranda nika. Dalam 1 tahun mesti ada perubahan. Kaping terakhir sané sami nguntat puniki sané baos pranda, ngelah rasa. Yén sampun ngelah rasa, yang mana rasa yang mana boleh kita laksanakan. Yang kita rasakan rasa sané cén patut nyidang iraga ngerasain. Ada wénten aturan-aturan. Do melangkah ané kéné sing dadi, kéné sing dadi, kéné sing dadi, ané patut kéto. Nah, ini ada aturan-aturan tertentu. Wénten awig-awigipun, wénten tuntunan-tuntunipun. Fakta sakadi yadnya duwé. Pertama, istilahné ngatur pakéling, kedua niki istilah majaya-jaya, ketiga niki nancep, kelantur menika raris istilah netegan beras, selanturipun raris ngingsah, lanturipun raris makarya sangana, raris nanding bagia, nanding catur. Maparisuda, nah, punika. Nika mawinan. Nah, sadurung punika sampun mamargi sami, di samping sugamas ulah untuk suksesnya yadnya, selain dari bahan dan bentuk bebangunnya ke harus dengan kesucian pakayun, ngelah rasa, sampun mangkin betlep ring para semeton sareng sami, mangda sami madué rasa pamargi. Yén sampun sami madué rasa, sami samuyug akan ketulusan kayun. Melajah tulus ini sulit sekali. Punapi mangkin yén sampun ngelah rasa, melajah tulus itu dangan malih. Rasa iraga marutang ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Patut cara pranda, biar pranda menjadi napi astané, pun jadi pranda, kasulaka nudan ngelah guru niki, guru pranda, tetap pranda ngelah utang kepada guru pengajian. Tapi malih prasida sampun jadi pranda, niki guru pranda, kondén dadi pranda. Mugi-mugi lebih cepat dadi pranda, pang nyak patuh. Nih. Nah, nika apa lagi? Lebih gampang kita yén sampun madué rasa dan lebih etikanya lebih tinggi. Mantap. Nah, wénten raris selanturipun yén sampun dari pamargi, napi astané, pamargi yadnya sané wau baos pranda, mangkin yasa kertinya bagaimana? Yasa kerti ini punapi? Kéngkén carané raga membentuk suatu yadnya pang sukses. Apa yang kita laksanakan? Pakayun sané kéngkén patut laksanain. Wau sampun istilah pranda ngemaosang, ya. Kunci terakhir itu punya semua harus memiliki dan harus itu bukan wajib, harus memiliki rasa. Rasa nika modal. Rasa. Mangkin nincap raris nyanggra wewangunan, nyanggra wangunan jagi nangun yadnya. Yasa kerti iraga sareng sami jagi nangun yadnya niki. Napi malih padudusan agung. Padusan alit kan ampun patut iraga makarya. Urutan-urutan Padusan Agung itu apa? Taurnya sejauh mana? Kuda makebo. Kuda nganggén kebo. Nganggén kebo napi ten? Yén sampun nganggén kebo, kuda nganggén kebo. Besik, dua, telu, empat, lima, enam, pitu. Yang mana? Ki pakayun. Sedurung melangkah, sedurung ngelaksanayang karya puniki, iraga mengadakan paruman-paruman ring semeton krama. Kapertama, janten sampun menyusun prawartaka karya. Janten. Yén sampun terbentuk panitia apa nih? Bentuk panitia. Memilih pengurus, ketua siapa, saksi berapa, sami sampun terbentuk sami. Kapertama, kita nika menentukan yajamana. Nah, menentukan sira yajamana nika. Nah, niki memilih yajamana. Sira yajamana to. Nyén yajamana to, kata. Nah. Sira sané patut madeg yajamana. Niki krama sareng sami menentukan. Bukan perorang menentukan. Krama niki menentukan yajamana malalapan perwakilan prawartaka karya. Kéngkén status yajamana. Ki ditentukan dumun, pang ten kaur, ya. Pang ngelah iraga yajamana tu kéngkén. Yajamana itu adalah wakil utawi raga sané mayadnya. Mung catet nggih. Ané dadi yajamana tu, yajamana tu adalah orang yang beryadnya. Kan? Iraga nika diwakili oleh yajamana. Yajamana itulah iraga sareng sami akan melaksanakan yadnya. Ki. Bukan yajamana pamuput. Dang acarya. Yang muput itu. Niki pamargi iraga yang jadi yajamana adalah perwakilan utawi anggan krama sareng sami. Nah, itu. Inilah yajamana. Tugas. Nah, mangda uning tugas-tugas daripada yajamana memberikan struktur bangunan kaya kija benarnya, dia tahu maya kija, yang ini maya kija. Tidak sama itu, tidak semua sama. Sekadi baos pradana wau, taur makebo napi tidak makebo, itu kunci. Karena prana matakon kebo, karena ini akan mait sami. Yén sampun makebo di taur, kan? Harus dua apa ilang-ilang kebo. Harus dua. Yén sampun di taur makebo. Dan ada makebo dua tegejang di sanggar tawang, tidak ada. Harus yang kedua nika yén makebo siki ring peselan, dan yén makebo kalih ring taur, kebo tiga ring sanggar tawang. Yén makebo pat ring lantaran, yén makebo lima ring pakelem. Nah, yén makebo pitu atau enam, taurnya berubah menjadi panca wali krama. Nah, nika lah struktur daripada yadnya-yadnya duwé pamargin. Terkait, tios ring, terkait ring pamargin kebo, paket mungkin. Yén sampun nganggén kebo niki, bagia pula kerti nika harus, ortinya 108. Tidak boleh kurang. Asal sampun kebonya sampai tiga. Orti bagia nika satu bagia niki 108. Tidak boleh kurang itu. Yén makebo siki, wau, ortinya itu menjadi 8 atau 91, bukan, 99. Yén makebo siki ditentukan. Nika lah iraga sareng sami mangda uning pang ten awam, kéngkén strukturnya yang benar. Niki. Nika wau bagia pulakerti. Niki bagia pulakerti ini ada dua bahan nggih. Bentuknya dua, bagia dan pulakerti. Sebutnya satu, bagia pulakerti. Bagia satu, pulakerti satu, yén sampun dikalih keboné, bagia pulakerti, pula sekeraton dan penyejek. Harus empat. Ten dados kurang. Oke. Masing-masing niki lah prana sarankan sekadi wau. Wajib dan harus mempergunakan jinah asli uang kepeng. Diusahakan nika. Nika lah, dané jero mendésa diusahakan. Yén presiden, nah, usahakan nika. Jangan dan percuma. Kalau itu masih palsu, percuma juga ngatur yadnya. Lebih baik jangan. Ya, lumayan, ya. Lumayan. Kan nika sampun pamargi-pamargi raga. Sios ring punika terkait dengan bagia pulakerti ada harus punya peran. Nah, bagia pulakerti kebo niki main. Kebo sampun wénten kebo, wénten bagia pulakerti, wénten peran, wénten penawaratnan. Itu paket. Manten wénten kebo tidak boleh menawaratna, biar mau penulis agung. Manten nganggon kebo. Ten dados menawaratna. Nika pokoknya. Yén sampun madaging penawaratna ring ajeng muput, sampun ampun madaging palungan, istilah madaging jantra, istilah madaging tumpak tunun, istilah madaging tapis dané, cucukan céléng, madaging napi dané, sosolan bébék. Sami madaging. Yén pun kunciné satu, pang misi kebo, asal pun lagi misi kebo, ya luar biasa, pun keren kaya. Yén sampun raris makebo besik, kebo dua, kebo telu, yén kebo siki, ba bangkitipun bangkit cagak, yén kebo kalih, bangkitipun bangkit makaras. Pun tetep di Sanggar Tawang nganggén napi astané mapaweran kambing lan penyu. Ki. Ring Sor Surya sampun nganggén penebasan akah. Akah Sor Surya niki bébék siap soroh 16. 16 cingak tu ben. 16 bébék hidup, 16 siap, 16 biu, 16 ijas, nyuh 16 bungkul. Nika lah istilahnya. Pamargi. Nah, nika istilah struktur saking istilah pamargi iraga yadnya sané nganinin upakara. Nah, upakara. Niki padudusan. Niki wau padudusan agung. Nah, padudusan agung durung mamungkah. Mamungkah dengan api? Karena mangkin karya padudusan ngenteg linggih padudusan agung ring pura napi astané, ring pura Puseh Kahyangan puniki, pura désa, madaging mamungkah. Yén mamungkah puniki, karya purané sané anyar. Ika karya judulné Mamungkah Ngenteg Linggih. Yén sampun nenen pura nika mapadagingan dumun, wastan karya mupuk padaging karya, mupuk padagingan nénten madaging karya mamungkah. Yén baru purané wau, karyané mamungkah. Ki mamungkah. Ke istilah nama apa? Istilah pesengané. Dan adan karya puniki. Ke wadan karya, napi malih misi padudusan, napi caru taur Tapi cara niki, oh, Balé Sumpah Agung. Ke Balé Sumpah Agung punika. Ke melibatkan kebo, melibatkan céléng, céléng butuan, kucit butuan, melibatkan karo napi sampi, angsa. Nah, niki. Nah, nika sampun kija lakon kebo. Nah, niki mangga mangku sareng sami. Kebo kija lakon no, yén Bedus Agung, Balé Sumpah Agung. Tidak sama Bedus Madya jak Bedus Agung niki, Bedus Agung Balé Sumpah nika beda. Posisinya beda. Tergantung mangkin sang tapini lan sang yajamana. Aduh, kan yang orang itu tak boleh itu. Ya, bisa benturan yajamana. Dan dados ke pemagi. Ya, tergantung mangkin tapini sareng. Apa nganggén panyejek du ring taur? Bisa. Bagi prakerti nganggén. Karena maké kebo. Yén ten manggén kebo, ten nganggon bagi prakerti. Cuma panyejek. Kebo sangat menentukan niki ring pamargin yadnya, punapi karya ageng ngalitnya nika yadnya kebo di menentukan punika. Nika lah pamargi wau sampun. Nah, niki. Kunci saking pertama niku ngelah rasa. Rasakan iraga mayadnya niki rasa kaya bersyukur tetep ngatur suksma manah. Prasida antuk ngatur karya yadnya yang besar puniki. Mangda utama karya, karya yang besar itu belum tentu akan utama. Éling niki. Karya yang besar jika dibantu dengan bantuan, apa namanya, bahannya itu utama, akan menjadi utama. Karya yang besar tidak akan mencapai utama kalau bahannya itu sekedar jalan. Ki yang menentukan. Napi malih raga tan madué rasa raris. Nyanget tan marasa. Nika lah mawinan pranda menyarankan ring semeton sareng sami yén jagi mayadnya, usahakan sapunapi antuk menanamkan pakayun munculnya rasa mau miliki. Rasa raga mayadnya. Iraga ngucap suksma manah, dadi pendulian cangkem kan? Tak bisa. Bersyukurlah. Dadi bersyukur dengan baos dia. Harus dibareng dengan baos, bareng dengan langkah. Laksana. Yén bersyukur satu suksma manah, larapanlah antuk yadnya dué. Yén madué iraga biu ijeng di pekarangan aturang ka pura. Yén madué iraga kelapa di pekarangan aturang ka pura. Inilah wujud daripada ngaturang suksma manah sampun polih ngrasang titiang picang singgih Ratu Betara wénten tumbuh kayu, tumbuh nyuh ring pekarangan niki sampun asil katur mangkin ring, nah, ring ajeng. Inilah bersyukur namanya. Dan tadi sudah bersyukur, ngoyong di jalan, di warung sambil menék batis, sudah bersyukur, aduh. Terus orang bersyukur negak di batis, negak di warung, dengan orang dan ngatur yadnya, tapi rasa ten dados ulian baos wénten. Baos sareng langkah pelaksana itu harus diikuti dengan kebersamaan. Pakayun metu ring baos, baos metu ring pelaksana. Ki laksaning wau mrasidang bersyukur kompak pemadu. Nah, raris yén wénten raris ngusaba désa, napi wastane ngusaba désa niki itu. Ngusaba désa, nah, ngusaba, nama ngusaba adalah parum, paruman Ida Betara, Betara di siapa? Ada Betara di kayang sami, kayang panti-panti semua, di rumah-rumah juga sami Betara Hyang Guru. Siapa Betara Hyang Guru itu? Dan Betara-Betari, Betara Hyang Guru itu, itulah Widi, itu sama. Betara yang guru yang lain di rumah si A, si B, si B, sama itu. Betara betarinya yang berbeda. Nika, yén sama napi dari si A kan, maka berarti dia tidak, yang lain si B itu tidak bersyukur dia. Ngiring betara yang gurunya di sana. Ikalah istilahnya, kalau sampun sama, kan lebih baik satu aja mendirikan betara yang guru. Kalau satu yang berharap di sana itu, bagaimana dengan apa dan selogionya tadi? Lingkungannya dia bertempat tinggal. Jadi dia harus punya yang guru. Niki mawinan kembali lagi ke sana. Nah, bali malih ring Usaha Desa, Ida Hyang Guru ring soang-soang itu bakal ngiring ke Balai Agung Padastan itu. Lulusan untuk tingkatannya sesuai dengan kemampuan desa soang-soang, sesuai dengan pakayun parikrama sareng sami, prasida mamargi yadnya dué. Yén sampun ngelah rasa lantaran antuk pakayun sané suci nirmala, seneng mayadnya, seneng istilahné, napi wastané, madana punia, nika ya ciri sukses dari sekala niskala pamargin yadnya. Nikalah istilah pamargi, raga mangda uning ring pamargin yadnya pun dué. Nah, nika istilah yadnya dué sané kabaos padudusan agung. Nah, nénten padudusan agung. Nah, nika padudusan agung sané sampun kasumangeman sareng sami. Nah, nika patut iraga sami madasar antuk napi, ya, seperti ini. Yén ring Ngusaba Désa puniki wénten ngenteg linggih, wénten. Wénten ngenteg linggih puniki. Nglinggih men ngenteg linggih puniki wénten pikenohipun wantah nganggén istilahné mangda Ida Hyang Hyang sami enteg ring payogan suang-suang diastun kamargiang ring Balé Agung. Ya, diastun margiang Balé Agung. Malarapan ring suang-suang pakraman niki aturang pajadan ring pamrajan masing-masing. Ikalah pamargin yadnya istilah pangenteg linggih. Ida Betara Hyang ngenteg linggih. Mawinan yén iraga karya. Karya ring Balé Agung puniki, wusa ring Sanggar Tawang, kesor, suud, ngayab ring Sanggar Tawang ka luur angkasa, luur angkasa kesor ka pertiwi. Nah, kesor ka pertiwi raris, wau raris ka lantaran. Nah, niki taler masing-masing para umat sedharma atus ragi banten yang prasida rauh ring prajane. Ring Sanggar Tawang nika lantarnya itu membelakangi, membelakangi Sanggar Tawang. Dan berhadapan dengan Sanggar Tawang, membelakangi. Yén Hyang Maraja wau menghadap ke Sanggar Tawang. Yang lantar itu membelakangi Sanggar Tawang. Yang ring peselang menghadap peselang, boya membelakang. Nah, nika. Lantaran ring Sanggar Tawang membelakangi, lantaran ring peselang menghadap ke peselang. Nika perbedaan dua jenis binatang yang berbeda tata letak. Tata letak puniki, tata letak pamagi, puniki sudur. Punikilah ring Sanggar Tawang nganggén panuntun dadap lan tebu, ring peselang nganggén jan tebu. Iki mangda atep sanggar akasa dengan pertiwi dan membentuk suatu bedanya yang diwujudkan dalam bentuk manifestasi berupa manusia dan seisi jagat. Mrikilah istilah pamargi punika, sekilas pranda, ya, sekilas pranda ngicén tatanan pamargi, yén sampun tatas, Malih jebos ané durung kapiarsa, sané durung kapakayun antuk para krama sareng sami punika, malih jebos ngiring magenda wirasa nganén indik pamargi. Nah, ring napi astané, ring pamargi malih jebos wénten galah tanya jawab. Nah, ring pamargi, wénten istilahipun, wénten mapadanan, madana-dana, yén pamargi wénten makembang daun, wénten mangun ayu, nah, gitu. Wénten nyinuk, nah, ngebek, nyinuk. Niki katur ring yajamana sareng tapini. Nah, nika munggah urutannya nika munggah ring tingkahing wangun kahyangan déwa. Nika indikipun. Yén jagi mapaselang, kija malu kapaselang napi ka pamasaran. Nika yén durung madué, nika rereh. Tingkahing wangun kahyangan déwa nika indikipun, sastranipun, yén indik pabanten ring Rariangon. Yén indik tawur punika ring Widi Sastra, Raga Sengara Gumi, pada utawi ring tingkahing tawur. Kasami wénten parindikipun. Yén sampun Ida Yajamana mapakayun, bagaimana indiknya itu? Ya. Yang bertanggung jawab, yang bertanggung jawab karya niki adalah krama sareng sami. Diwakili oleh sira yajamana, yajamana niki pragan sang krama sareng sami. Mawinan sepatutnyane yajamana itu di pucak dan di tauh itu tidak boleh munggah muput. Punika. Karena Ida madué karya. Ida maraga sang manuéning karya. Ya, cara pranda niki, karya yang besar-besar nika ten pranda dadi yajamana, dadi tapini ten, tak bisa. Ten dados muput. Ten. Ya sampun, nah, sios-siosan di istilah penganyar, napi astané, nangun napi astané, ada tapini Rariangon, ada lah tugas. Nah, bagaimana lah tugas penganyar, dan sebagainya. Sios ring induk nika, itu boleh ke pamargi-pamargi. Mangda iraga sareng sami puyukan. Kan. Nika lah istilah sekilas saking pranda. Mugi-mugi sami picang pranda wau, baos pranda nika nyidang nelebin pamargi. Sané sampun napi astané, picang pranda. Pamargi jana indikné sampun katur ring lontar tingkahing wangun kahyangan déwa indikipun pamargi. Yén ngremekin, ngremekin punika harus, tidak wajib, harus di 3 hari setelah pucak. Dengan banten pangremekan, nggih. Banten pangremekan nika béda. Tumpeng bungkul misi orti telu. Tumpeng telung bungkul misi orti masing-masing bunga telung warna. Tumpeng niki. Nika banten ngremekin. Ten dadi tumpeng biasa nganggén suci. Suci nganggén, tapi harus ada banten ngremekin. Pateh sakadi banten maguru piduka. Maguru piduka ten dados lepas ring pasangipun. Sané kabaos bendu piduka tidak boleh lepas. Yén sampun maguru piduka dan bendu piduka, boya cén tebas nika wénten. Ten tebas itu tambahnya lagi adalah Wénten saling panganggean, wénten prasida, wénten pangulak, wénten istilahipun sané kabaos salaran matah lebeng gaungan. Nika pelaksanaannya yén jagi maguru piduka, yén guru piduka dan beru piduka nika wantah tebasang wénten. Yén maguru piduka lengkapi dengan pangilihanipun. Nika maguru piduka. Guru piduka béda. Guru piduka jenis barangipun, tebasipun. Yén maguru piduka pelaksanaan. Bédakan nika. Nikalah istilah yang bedik. Aksaranipun béda pengaruh. Maguru piduka, guru piduka, ilang besikin ma. Boleh artinipun. Kan? Bediu ilang, nambah manten, yén ma ja ilang ma. Yén guru piduka, nah, duang bulan. Yén maguru piduka, pitung bulan tadi. Coba béda. Nasi dengan manasi-nasi béda, atau ngajengan nasi béda. Nika istilahipun pamargin yadnya dwi sama, seperti contoh sané picang pada nika. Maguru piduka, banten guru piduka. Ngatur yadnya pingkup, banten pingkup, béda. Kan? Mapingkup, nah, kemah pabangkit. Pingkupan, béda, puniki adulang. Oh. Yén sampun mapingkupan berarti nambah n padahal punika tambah pangambian, pabangkit dan istilah prekemal. Anggén becah, anggén kawas. Sami. Itulah bedanya banten sebutan kata-kata yang satu hilang, pengaruhnya besar. Inggih menika dumun, niki sampun. Ya, niki maya pamargi mangda istilahipun, napi wastane prasida antuk tatas ring pamargi ngeninin indik, napi wastane, yadnya dwi, sane sampun kawedar, sampun siaga jagi kamargiang, mugi-mugi napi sane wonten prasida margi, tur mangda yen prasida laksanin. Terutama bahan-bahan sane pranda aturin wau, yen ngrereh yadnya sane utama, bahan mriki, busung puniki sane utama, dikurangi nganggen ibung, dikurangi nganggen ibung. Nggih. Pang ten istilahne yadnya ulian aluh. Uning ulian aluh? Ulian gampang, anggon buin pulan jani menanding, anggon buin duang tiban jani menanding, anggon ibung. Niki pang ngelah raga rasa-rasa ni estetikanya upacara itu yang bagaimana, sane sapunapi. Kengken pakayun niki ngelah rasa bangga. Kengken kayun beli banyak rasa raga niki ngelah indah, becik, asri bantene. Ki, yen nganggen ibung, puput bantene, tapi kurang becik. Pakayun sing nyak egar. Nah, coba kayun mangku kayun sareng sami, coba kayun yen pakaian ibung. Banten nganggen ibung. Tapi tidak salah, karena tatwa tidak ada menyalahkan bahwa kalau banten itu nganggen ibung, tidak ada. Masih daun dia. Yen ben mani nganggon plastik sampean baru salah. Nih. Yen nganggon plastik, wah. Yen poros nganggen plastik, wah. Yen sampun nganggen daun poros nika nganggen busung, nganggen daun-daunan, nah, dados. Yen basen torosan ya magentos, bin nganggen daun kayu, salah. Karena nika basa, basa itu tidak bisa diganti dengan basa yang lain. Harus namanya basa. Basa gadang dados, basa kuning dados, yang penting basa. Dan dados basa nika ganti dengan daun kayu mas, tidak bisa. Nika pamargi. Mrika dumun, malih jebos sané durung tatas, durus ngiring. Beli Pak sareng sami, mangku, pamekas sareng sami, punika antuk prasida pranda ngaturin, pamargi dané jero mesa, taler semeton titiang, taler senior titiang sareng sami, dan Pak Tut Murada juga senior titiang masih nika, anu, rahaja sami di Gaso Pak Tut, bénjang niki. Ya. Sareng sami semeton Murada, subraya wargi, mangda rahayu rahajeng sareng sami, jagi nyanggra karya puniki. Sané mangkin ampura puniki, dué sareng sami, puputang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Inggih. Titiang aturang suksma ring Singgih Ratu Pranda, duaning sampun ledang ngicénin minakadi Dharma Wacana inggihan karya agung ngeteg linggih. Gumanti raris kraman titiang galang apadang jagi pacang nyanggra karya agung, nénten wénten santulan ring kayun. Mangkin jagi pacang nincap ring paletan kaping tiga, inggihan punika Darma Tula. Menawi ta wénten sané déréng tatas utawi déréng ngresep ring daging Darma Wacana wau, mangkin galah katur ring Ratu Dané sareng sami, inggihan sesi tanya jawab. Inggih durusang, menawi saking panglingsir griya dumun, inggih durus galah katur. Om Swastiastu. Lungsur titiang panugrahan Singgih Ratu Pranda. Titiang Ida Bagus Komang Widiana saking Griya Kawan, Wanasari. Riwau Singgih Pranda sampun micayang Dharma Wacana ring krama Désa Adat Wanasari, titiang matur suksma banget. Wénten sané jagi takénang titiang Ratu, sering titiang manggihin kawéntenan titiang nénten tatas uning. Sajeroning ngwangun karya agung mamungkah nénten linggih musaba désa lan tawur balik sumpah. Wénten raris wewangunan minakadi tangsil, sunari, taler sanggar tawang, rariangon abini, napi suksman wangunan punika. Nah, raris sané kaping kalih, tunasang titiang, ri sampun tanjekan wusan karya mamungkah nenteg linggih puniki, ri tanjekan purun manyungket ring kahyangan désa, napi malih wénten pireng titiang, biasané anak nenteg linggih pang telu gedé pujawali kinten. Riantukan titiang warsané sampun lintang titiang nangun karya linggih musaba nini taler ring kahyangan puseh Ratu. Raris ring pujawali punika panggih titiang mamargi biasa kemanten Ratu. Nah, puniki raris tunasang titiang ring wusan karya musaba, karya agung mamungkah ring kahyangan désa puniki napi wénten malih édan karya pujawali sané patut jagi nyangkepin karya agung puniki. Nika sané kaping kalih, sané kaping tiga, raris wénten kamargiang taur balik Sumpah Agung ring tanjakan Puncak Karya, Ratu. Napi suksman taur balik Sumpah Agung punika? Nawang Ratu, titiang kalintang tambet niki menawi wénten jebulin titiang, tapi titiang melet manah ndak titiang mataken sareng Beli Uda. Tunas titiang Ratu Keranda micayang sesuluh, Ratu. Inggih, kirang langkung titiang nunas sampura. Om Santi, Santi, Santi. Inggih, suksma niki Gus Widiana, Gus Widiana ya, Gus Pamargi. Niki artinya saking Déwa Gus Yuda Triguna. Misan, misan. Lek matakon kén ragané. Bén kén Atu Pranda kan matakonnya kén Gus Adi, Gus Adi Triguna, nak kurenan itu nih. Kan di kelitu mau jadi kemo ben transfer. Kan pelih jalur tu, bang kemo matakon ane. Ilmu nida bukan ki hari ya, nak agen mungkin Pranda pun dari Pranda, bani orang beli, kan kira bisa. Ya, dumun masih tan dadi Pranda, Pak Prof kénten Pranda, ya, makin tan. Gedé kénten. Berubah status nggih, ya. Nah, nggih. Nah, kénten yén sampun lek, ya, nan, niki ampun, Aji bawa berubah status jadi Pranda, dados, ya, ampun, nggih, Adi Gedé Triguna, nggih, nggih, nggih. Pura niki. Mriki mun niki jelap ben kemo kan, nggih. Nggih, sareng sami puniki, nggih. Nika pamargi, nangun napi istilahne, ci sampun puput karya. Nah, niki. Karya gedé puniki sepatutnyane manut sastra Widi Sagara Bumi tiga kali nak mayadnya. Gedé cepok, mangkihan cepok, muput gedé cepok. Biayanya dua kali lipat. Ke, yén punika, ya mungkin nika terserah mangkin yadnya mana, sareng tapi ni. Nika, api madué indik nang tutur itu. Kan? Yén madué indik tutur itu, bagaimana solusinya? Karena kalau dan mungkin ya, mangkin sampun lah juta, M. Mate ben 3 bulan, ben 1 tahun, ben lah M. Niki sing lunas pertanyaan. Kan tidak tertutup kan. Niki yang karya niki M, bukan di bawah M, niki di atas M niki. Anggarannya. Nah. Nika, bagaimana solusi sampun napi raris solusine ring Ida Yajamana dan Tapini. Yén sakadi prana, manut ring tingkah ngwangun kayang déwa sastrane, nika. Karena sastrane wénten kalih, indikne wénten kalih. Ring Widi Raga Sengkara Gumi ada tiga kali. Yén ring indik wangun tingkah kayang déwa wénten sekali dan di bulan pitung rahina. Ring bulan pitung rahina niki muput karya. Wastane panglanduh dan panglanus karya. Puput. Ki di bulan pitung rahina, yén sampun karya niki mapadudusan agung, niki muputane mapadudusan alit. Yén karya mangkin padudusan agung sané utama nganggén kebo minimal dua, yén ring pamuput karya, panglanus karya nika nganggén padudusan alit yang utama, sané nganggén catur guru gana panca saraswati ring Sanggar Surya. Nah, mangkin kuda serahkan masalah Tapini. Nah, Tapini ini amongnya beda-beda, penafsirnya beda-beda. Secara ilmiah, no, anggén pranda penganalisanya, yén JJ niki, apa digempel, apa JJ, urusan masalah. Nah, tapi ini madué sareng yajamana. Apakah itu akan diambil? Apa itu akan ambil? Tapi ten ada malih. Nah, niki pakayun dari panitia sareng sami. Yajamana termasuk panitia. Menyatu dengan tapini. Dipakai mereka. Yajamana mempunyai kemampuan untuk menganalisa ini dan disobyah kepada krama tanpa tidak mensobyah krama nika, jangan, terus harus nyobyah ring krama dumun. Krama semua. Yajamana, yaitu yajamana nika sebagai penghulu daripada krama, nika harus mawarah sareng prawartaka karya punika. Apa intinya, intinya apa kali? Intinya ditanyakan. Nika wénten indik pun pamargi, tapi kan ambil diambil. Ke. Nah, gitu. Nggih. Raris wénten istilahipun nganggén, nah, niki ring pamuput karya, pamuput karya, panglanduh karya dan pamuput karya punika. Nah, panglanduh dan panglanus karya namanya. Panglanduh dan panglanus karya. Ke. Ada bantennya spesial. Ya, ya. Wénten bantennya spesial, panglanduh. Raris, nah, napi istilahipun, wénten istilah nangun dangsil, sanggar tawang. Nah, Rari Angon, Tapini, Guru Dadi, sanggar tawang, niki. Sanggar tawang dan istilahipun wewangunan lain pan panggung jaba niki struktur. Struktur dari manipulasi daripada pengejawantahan dalam bentuk manusia, kepala, badan, dan kaki. Ki. Kalau dangsil, nah, kalau dangsil itu adalah merupakan pergantian dari segala jenis meru. Pang 11, pang 9, pang 7, pang 5, pang 3. Kan. Dan ring pigupan, pang 11. Wah, jumpa ke pigupan pang 11, pang 9, pang 7, pang 5, pang 3. Karena semua di pigup itu sami ada. Tertinggi di sana tumpang 11 dan sampai tumpang 3. Di peselang, nah, tumpang 5 dan tumpang 3. Kenapa? Ke yang paling terpernah tumpang 5 itu satu, berbuah suah-suah dan selanjutnya itulah penyapian untuk bisa membuat suatu bumi, itulah tingkatnya yang bisa mewujudkan ke bawah. Ika istilah pamargi yén wénten ring peselang anggén tumpang 5 sareng tumpang 3. Karena dari manifestasinya dari peselang itu adalah perwujudan untuk pembentukan bumi. Pembentukan suatu wujud. Nah, pembentukan suatu wujud menjadi wujud apa? Itu mereka. Kalau Rari Angon, nah, ini Rari Angon punika penjaga pengaruh-pengaruh yang negatif. Pengraksa karya ini. Rari Angon ini terkait dengan banten pepideh. Nah, banten pepideh atau istilah biasanya banten hanya di Paramasuk. Nah, Pancakerta. Pancakerta. Ke Rari Angon itu kaitnya. Ika sané menjaga pengaruh-pengaruh yang negatif. Nggih, negatif nika istilah-istilah. Nika lah istilahnya Tapini. Nah, Tapini ini Ratun Tukang. Déwi Uma. Déwi Uma apa nih? Punya anak Tapini, Rari Angon, punya pembantu, Ida Muadeg Tapini, Déwi Kendep, Déwi Pastu, Déwi Praja. Nika muridnya sami, Déwi Ketu, Déwi Kendep, Déwi Praja. Ini yang berperan di masyarakat, yang berperan di terhadap ring Ida Dané sareng sami. Déwi Wastu mengawasi semua, mengawasi sami krama sané makarya, terutama ané males. Nih, Ané males majaé niki Déwi, ané, apa ya, Déwi Wastu lagaé. Napi malih né lep-lep taluh. Ngelep taluh, ngelep pipis, ngelep busung, ngelep semat. Nah, nika nyén lep-lep niki. Yang memastu ini Déwi Wastu yang mengawasi sami. Kan. Déwi Kedep nika menjiwai otak. Nah, mangda ipun ngidep, idep ipuné dipengaruhi, mangda ipun ngerti apa yang dimaksud dengan banten ini, kéngkén cara matanding ngerti. Déwi Pradnya punika mengajarkan kepintaran. Sami niki tidak pilih kasih. Déwi Pradnya niki sami. Sané dueg mabanten, diajar mabanten. Ané dueg memasak, diajar memasak, diberitahu. Ané dueg lep-lep taluh, diajar lep-lep taluh. Sami Déwi Pradnya, kepintaran pada saat orang ini melaksanakan itu. Yang memberikan denda adalah Déwi Wastu, menghukum. Tiga potensi ini sangat berpengaruh ring sewidangan karya. Tiga jenis. Mawinan ya dari angon itu genahnya ring Jawa Tengah. Ring Jawa Tengah dari angon, ya Déwi Pradnya, Déwi Wastu, Déwi, apa namanya itu, Takini dan Guru Dadi, ring pura biasanya menghadap ke selatan, menghadap lor, menghadap ke selatan. Ya, jadi istilahnya. Tapi ini Guru Dadi. Nika istilah pamargi ketiga-tiganya nika wénten pindekan, wénten sunari, Rari Angon kaitné niki. Karena Rari Angon ondeng-ondengannya adalah sunari halus. Yén sampun nak marah, duk timbang. Yén Rari Angon tu yén nak marah, terus halus tu. Terus sekali suara sunari. Dan pemayu marah, dan payu buka. Payu, dan terus marah. Yén sampun marah, bang, dibalas dengan duka, ya. Bentuknya. Dan yang berjalan dengan baik. Niki, win dibarengan dengan Rari Angon, dibarengan dengan Sunari, dibarengan dengan pindak misi tutuk, misi kukul, tapi ada anta. Hah? Tluk tak. Yén tan ada angin, dicari ngai. Atau yéh putar. Yéh putar gin, tenglung, tenglung, tenglung. Karena pindakan misi kukul itu karena diputar dengan angin, yén tan ada angin, toya yang banyak dibuka. Patah, teman. Nah, inilah istilah pamargi, karya dué, yadnya dué. Sebenarnya ada tiga kali, tiga kali nika bisa dipepet dengan bulan pitung dina disebut dengan penglanduh dan penglanduh karya, pemepet karya. Itu ada mengkhusus upakaranya itu yén wénten idihipun rereh ring, api adané tingkah wangun kayang déwa wénten sampun pamargi nggih. Nggih, menika sané sios durus wénten kirang nih. Nggih. Pun. Nggih, durus né sios. Durus kirang malih. Durus dumun menawi ta wénten galah niki malih, 45 menit niki, duaning kita jadi bacaan hukum terhadap menit itu lagi. Durus, durus, durus. Om Swastiastu. Titiang maparab niang Ida Bagus Rajendra saking Griya Gedé Aben Lala. Nunas sugra Ratu Pranda, wénten sané tunasang titiang majeng ring singgih Ratu Pranda. Puniki wénten panggih titiang makarya sarad, wénten ritatkala karya agung puniki, wénten makarya bagia lan pulo kerti. Mangkin tunasan titiang majeng ring singgih Ratu Pranda, napi suksman Sarad lan Bagya Purwakerti punika, Ratu. Nika kaping siki. Kaping kalih sané tunasang titiang majeng ring Ida Ratu Pranda. Nggih. Mangkin ring ritatkala karya agung ngenteg linggih puniki, saking wénten napi ké harus nganggé pekir nika, Ratu? Nika mawinan tunasang titiang, napi sukseman pekir punika, Ratu? Napi nganggén pekir? Ring Oh, dhuwur pekir. Ngéten. Inggih. Oh. Inggih, Ratu, inggih. Amat ngéten, nah. Inggih. Yén inggih, pekir Ratu. Niki pekir, niki pekir niki. Nggih. Inggih, nganggén inggih. Amat dhuwur. Inggih, nggih, inggih. Amat dhuwur nggih, bebet dhuwur nggih. Inggih. Udeng dhuwur dados. Inggih, Ratu. Mawinan nika mangkin tunasan titiang majeng ring Ratu Singgih Pranda, napi sukseman nika amat dhuwur nika, Ratu? Inggih wantah pun sapunika, Ratu, matur titiang suksema. Om Santi, Santi, Santi. Om. Bentar, berisik, berisik, berisik. Berisik, berisik. Inggih, wénten malih, malih siki niki durus. Bené pisan Ida malih jebos nyawis sapunika pitakén-pitakén saking Ratu Ida Dané sareng sami, malih siki durus dumun. Nggih, niki Jero Mangku durus. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Ratu Pranda sané maraga suci. Nglantur titiang wénten pitakén, iwau piragi titiang parindikan karya agung mamungkah, yén sampun wénten webangunan pura ten malih mamungkah. Nika Parab, parab. Oh, titiang Jero Mangku Batur Wanasari, Ratu Gusti Madé Kartanukadi. Kaping siki parindikan indik karya agung mamungkah ring pungkur Ida Pranda nika ten manut kocap. Ampun kénten sané patut nika napi balik sumpah, napi malik sumpah. Ané tiang nunas pang tatas uning ngéten. Niki kan kayangan ampun sué, ten madaging kocap mamungkah ngéten. Nomor kalih, napi malik sumpah, napi balik sumpah. Nah, nika ping pertama. Kaping kalih, ritatkala mamungkah ngenteg linggih, pastika sampun wénten malih mupuk pedagingan. Napi suksmannyané mupuk pedagingan malih? Suksma. Nggih, suksma mriki, penakén, pananya, sareng kalih sampun becik-becik niki, mugi-mugi wénten napi wastané, pikenoh-pikenoh sané mabuat ring sajeroning pitakén puniki. Nah, niki wénten istilah malik sumpah, balik sumpah. Niki pakayunné, malik nika yén malik sumpah berarti kita yang berbuat. Malik. Kalau balik sumpah ini alam yang membuat. Perbedaan niki. Malik berarti malik anu kita yang berbuat. Cuma kata-kata niki malik niki balik niki membandingkan istilah pun. Balik niki karena caru balik sumpah niki patut balik sumpah niki karena saking riin sekian tahun sampun ten mau napi wastané, makarya. Ya, ten makarya, yén sampun kal mendem pedagingan, yén sakadi pranda, tetep karya caru nika dasarné balik sumpah. Kalau Tawur Agung ndak tepat, ten tepat. Yén sampun kal jagi mapedagingan, makasami, kan? Dasar caru nika patut nganggén balik sumpah. Dan ulian keren, nama keren, pang kudus, apa, balik sumpah, Tawur Agung. Nah, Tawur Panca Wali Krama. Dan itu keren. Paling tepat nika adalah sasanya balik sumpah. Dan kik alam, alam yang membuat suatu wujud dalam bentuk istilahnya kembalikan ke zaman yang sudah terlalu, dumun kan sampun naenin tak makarya. Mangkin kan mupuk bedagingan, mupuk bedaging ki balik sumpah, kembalikan kepada asal. Bagaimana asal mulanya pembangunan itu kembali. Bagaimanapun api asal usulnya yang terbaik pada saat itu, mari kita mohonkan kembali. Itu namanya caru balik sumpah. Mengembalikan. Kalau malik sumpah, kita yang membandingkan. Dan wénten pikenoh apa niki kalau malik sumpah? Kita yang berbuat, orangnya niki berbuat, kamu disumpah, kamu kena sumpah. Ah, niki malik sumpah. Pang sing cang kena malik, malik. Ah, niki secara kasar ban pranda orang niki mau malik sumpah. Ke malik sumpah lah. Ya. Dari kata-kata puniki ya memang itu jauh beda pun artinipun nggih. Raris wénten wénten karya mamungkah niki patut tulis niki balik sumpah. Wah, balik sumpah. Sakéwanten karya mamungkah itu tidak tepat. Karena sampun naenan makarya dumun. Yén caru balik sumpah, yén karya balik sumpah, nika istilahnya, apa, istilah mamungkah, nah, boya balik sumpah, mamungkah, nika harus yang belum mau pernah mupuk pedagingan, gitu. Ngénten mangkin. Yén mangkin istilah yang paling keren patut niki adalah mupuk pedagingan. Karya Padusi Agung mupuk pedagingan, niki ngenteg linggih durusang. Ke istilah judul pamargi punika kan. Yén sampun dasar baru dumun, nika wau nganggén, rapi asané mamungkah, istilah pamungkah. Nggih. Puniki ring Niang Rajendra ya, Niang Rajendra, susuman napi sarad, napi bagia, napi pola kerti. Nah, niki. Pekir niki tepir, amad putih. Yén udeng napi maknané? Nah, niki nak mesib jak udeng niki. Yén udeng istri namanya nika. Persis nika. Untuk merapikan secara sekala niki, untuk merapikan, nah, rambut. Secara niskala, anggén mebed pakayun banyak menyatu. Nah, gampang-gampang kan niki, amat, jangan terlalu difilsafat, filsafat jangan tentang ngerti, lewat ngerti jadinya. Kosong terakhir. Nggih. Yén daga bang filsafat, yén teng ngerti, Ibu. Ya, ni anggon, anu, anggon negul kayun banyak ya menyatu. Kan gampang inget. Kan. Menyatu ampun menyatu, lulus ampun kayun. Ya. Di samping nika secara skalanya anggen merapikan rambut. Karena aturan dari tapini nika menjahit nika ten dados ngusir rambut. Yén nyait nika ngagas duur ten dadi anggo ngagas tangan, anggo tangan, anggen semat. Nah, niki. Ngelidi nika anu, tatana ya saketi raga majajaitan. Nika lah istilah pamargi nika yén bagia sarad. Nika sarad simbolis dari Buana, Buana Agung. Sarad. Simbolis daripada simbolis Buana Agung isin bumi nika napi wénten nika. Yén sarad. Wénten. Ada sarad B, wénten sarad istilahné, sarad jajan. Dan sarad B, sarad jajan. Di samping siosan ring istilahné estetika nika keindahan, itu wénten unsur-unsur buana agung dan buana agit simbolis di sana wénten. Simbolis-simbolis sami. Gumatat gumitit istilah senjata nawasanga pangidaran istilah sami, cili mentik, cili anyar, cili magandong, cili majalan, wénten sami di sana. Entik-entik wénten sami, simbolis istilah senjata wénten sami. Senjata nawasanga sami masuk. Wénten garuda wénten. Nah, nika sami, sami wénten nika pamargi. Nika istilah pun, yén sarat B, wénten kepala céléng, wénten sati pangidaran, sati pangidaran, wénten senjata pangidaran. Nah, sami simbolis daripada isi buana agung. Sami. Kesimbolis. Simbolis punika pamargi. Nah, nika raris terkait ring sarat, terkait ring bagia pula kerti. Namanya bagia. Ya. Bagia itu semua orang setelah akan bayadnya niki berdasarkan untuk istilah pamargi niki, semua ingin kebahagiaan. Lahir dan batin, semua, semua umat, semua siapa saja yang ingin bahagia. Tapi, nah niki, yén ngalih bagia nika harus berdasarkan kerja. Pula kerti apa yang ditanamkan. Napi raga patut kerjakin nika, karyanin. Mangda kita berhasil dengan baik. Angkal yén ngalih pangelah raga harus magaé ten dadi pules dogén. Dan bekerja. Wau raris ngalih bagia, wau wénten ajengan. Awina sesenggan Bali nika, makanlah yang belum ada. Ajeng sane durung, awina iraga makerja malu, wau makajengan. Nika bagia pula kerti, sepatutnya panyejeg wénten pula sekedaton. Nika terkaitipun papat. Bagia pula kerti, pula sekedaton, panyejeg. Terakhir baru rai pakayun itu. Yén sampun bagia sami, ten kurang pun apa punapi, jegjeg pakayun. Beli nasi sampun mrasidang, beli mobil sampun nyidang, beli kapal terbang sampun, beli kapal laut sampun nyidang, jegjeg pakayun sami. Sami sampun mrasidang pamargi. Sapakayun sasidan. Sapakayun kasidan. Punika mawinan iraga sami wénten istilah pajejeg, bagia pula sekedaton, pula kerti dan bagia. Bagia terakhir dan panyejeg. Panyejeg itu sampai di atas, di bawah bagia. Dan bagia yang pun bagia pasti jejeg pakayun. Kan? Nika sami niki. Ini isinya adalah buana agung, isi-isi dari panyejeg itu buana agung sami. Kelapa. Nyuh. Sing kelapa. Kelapa nyuh niki. Nah, nyuh sembilan jenis. Jenisnya sembilan jenis niki. Kalau bikin bagia itu kelapanya sembilan. Sembilan. Uangnya 2000, uang kepeng asli. Harus. Harus itu. Yén ten wénten dak ada pikenoh bisaman nika uang kepeng tidak asli, percuma. Percuma itu. Nikilah iraga mangkin kal ngereh yadnya yang utama. Nikilah iraga perlu yang utama. Ki yang utama. Pedaging malih. Itu membawa pengaruh dampak untuk kesuksesan yadnya. Karena bagia pula kerti niki madaging pedagingan. Panca datu madaging, kawat madaging. Yén malengai bagia pula kerti siki niki habis jinah 15 siki. Yang mantap yén dadua ngaé bagia-bagioan, gedé lah. Dan berguna napi? Dan pamargi, nggih. Nika sami pamargi bagia pula kerti nika terkait sami. Kénten. Sami wénten pikenohipun. Karena bagia pleka niki terkait dengan penggunaan kebo. Yén sampun nganggon kebo, kija paida. Bagia Pulo Kerti, napi adané, pawaran, panawaratan. Yén ten nganggon kebo ten dadi to konyang. Kebo kucing niki. Dan nawaratna dados tu, dados yén nak malukat manawaratna oleh. Yén karya maupun karya durus agung nganggen, karya piodal nganggon nawaratna salah. Nah, nika pamargipun. Nggih. Sampun niki sami, nggih Mangku, sareng sami, niang Rajendra niki. Pun sami sarat sampun, bagia Pulo Kerti sampun, ya, ya. Amed sampun nika patah sakadi udeng niki. Anggen perapian, ring niskala nika nganggen ngiret indria, punika pamargipun, kekantenan, keindahan, kelestarian, ya, asri. Oke. Pan malik sumpah sampun, sampun malik sumpah, karya balik sumpah, ya, balik sumpah. Nggih. Menika wénten malih, durus. Inggih, minab wénten malih ring sisi kelod, minab wénten pitakén durus. Nggih, durus, Dané Jero Mangku. Om Swastiastu, Om Awighnamastu. Titiang I Madé Sedana ngayah ring Kahyangan Dalem Prayukti Ratu. Pinih ajeng titiang ngaturang suksma dahat sampun makéh sabeh wecanan linggih Ida majeng ring kraman titiang. Sakadi wau wénten sabeh wecana ritatkalaning nyanggra karya agung ngenteg linggih, sami nganggén piranti-piranti sané pinih utama. Naler inggihan wewalungan Ratu. Iwau naler piragi titiang yan nénten iwang, ring sanggar tawang nganggén kambing utawi penyu. Ring tawur wénten kebo, wénten banténg, wénten angsa, utawi sané tiosan Ratu. Titiang nunasang ring linggih Ida, napi tatuan niki, napi suksumana ring sanggar tawang nganggén kambing, nganggén penyu, taler ring pecaruan nganggén kebo, nganggén banténg. Nah, nika sané tunasang titiang Ratu, sapunapi filosofi utawi tatuan niki Ratu. Wantah punika atur titiang menawi nénten menggah ring pakayunan, titiang nunas geng rena sinampura. Suksma dahat Ratu. Inggih, Mangku niki, Mangku sira sané. Mangku Dalem ya, Mangku Dalem. Suksma puniki. Yén niki cawis Ratu secara detail Mangku bin mani mara pragat niki. Bin mani filosofis daripada penyu, filosofis daripada kambing, daripada kebo, dari penyu, peh. Yék limang dina ngipi bana niki. Nggih. Ki silah pun bangkit ki. Niki adalah merupakan suatu, napi astané, simbolis puniki ya. Lalu filosofisnya memang napi. Nyan malah tidak ngerti nyanan. Yén bang atu filosofisnya atu bin uli di jemak, bin uli di jemak nyanan ngertinya tidak semeton, tidak ngerti nyanan ke filsafat ya jadinya. Angkal yén sampun masuk ke filsafat nika nak kabur kembali. Kabur. Asal di filsafat kan, nasi keteng, udah di keteng, udah mesti bunter, ya kembali lagi ke, tapi adanya ke kabur lagi. Yén sampun istilahnya karena di sini adalah tuak daripada sastra, ya, tuak daripada secara singkat nih, Renado, tuak dari tujuan daripada ini tidak filsafat nih, tidak filsafat, tidak difilsafatkan. Nah, filosofisnya tidak niki, nénten. Niki karena maksud dan makna daripada ini adalah merupakan suatu pendorong. Itu makna, bukan filsafatnya. Kalau kebo dan istilah, apa nama, pewaran itu penyu dan kambing itu adalah pewaran. Yang disebut dengan pewaran itu adalah pendorong untuk menyukseskan suatu upacara. Dan mensukseskan sport yang unsur-unsur bawah itu menjadi biar lebih cepat melompat, ya, mencapai suatu sasaran. Inilah power namanya. Karena ada di bawahnya puer, di bawah puer itu ada panemen. Yang disebut dengan panemen itulah disebut dengan kebo. Kebo dasarnya itu, dasar panemen itu kebo. Wau didorong melalui paueran. Diarus dengan panawaranan, penyucian panawaranan. Nawaranan itu penyucian dari segala sembilan penjuru. Ini didorong saat di atas. Dorong ke atas sehingga di puer ini lagi mendorong ke atas menjadilah maluhur kasa, sehingga pada saat mapaueran dan, napi adané, mapaueran kambing dan kebo ini harus ada luhur angkasa. Dan mawinan yén ngayab nika sanggar tawang dulu, baru maluhur angkasa sudah didorong. Itu ada strukturnya, kénten. Utur ke duur ke luhur angkasa, baru ke bawah. Dan niki makna daripada upacara. Boya filosofisnya, kénten nggih. Yan yén bang filosofis daripada niki, dari sudut apanya dipandang dulu. Dari sudut hiasnya, daripada unsur kalungnya, daripada unsur kalung, tanduknya. Itu masih banyak sekali. Ya, nika pang ten yanan mangku yang ngerti sendiri, semeton yang tidak ngerti. Karena filsafat nika sulit dimengerti soalnya. Dan pranda dumun jadi mahasiswa kita pun. Kalau sudah filsafat, dija kadén muncuk ten karuan muncuk dan ten karuan bongkol gitu. Kalau filsafat istilah pamargi yang cari pranda gitulah istilah pamargi. Itu makna saja kita beriatnya, baru memakna. Jadi yén mangku ke di sekolah formal pendidiknya baru ke filosofinya itu bagaimana gitu. Wau mamargi mrika, pamargi nika niki dipilah nuwun kénten. Dan mangku nggih ki. Ya, waktu dué niki. Waktu nggih, waktu dué niki sampun, napi wastané? Wénten malih. Wénten malih jagi kal mataken mangku menika dumun secara makna daripada paueran, tergantung dengan paueran itu adalah tergantung dengan kerbau. Kerbau niku adalah penemen daripada segala bentuk yang unsur-unsur yang ada itu untuk mendorong ke atas sehingga menjadi paueran. Paueran itu didorong oleh pelukat panawaranan, sembilan penjuru melukat mendorong penyuciannya, disucikan dari sembilan penjuru sehingga penemen yang kerbau itu yang merupakan wujud daripada taurnya itu didorong kesuciannya menjadi paueran ke sampai luhuran akasa. Itu struktur daripada yadnya-yadnya yang dilaksanakan sesuai dengan tingkatannya. Nggih, menika dumun. Nggih, terus. Inggih, duaning kabanda antuk galah Ida niki. Titiang nunas malih siki kémanten nggih. Pitakén malih siki kémanten. Nggih, durusang. Inggih, Om Swastiastu. Suksma antuk galah. Titiang, Ajin Ida Bagus siki, malih siki niki Ratu. Ampura, singgih Ratu Pranda sané maraga suci sané baktinin titiang. Ritatkala nyanggra karya agung ngenteg linggih ngusaba désa lan taur balik sumpah agung niki, nganggén makadi padudusan agung ring pamelaspas, ring pangenteg taler pangingkup pangodalan, ritatkala Ida tedun ring paselang, dados nurun malih nganggén padudusan alit. Napi suksmané? Inggih, suksma Ratu. Padudusan agung, turun menjadi padudusan alit. Inggih, ring paselang dados nganggén padudusan. Inggih, suksma Ratu Pranda. Nggih, suksma niki, Gus, nguda ba gedé bin kecenik lakuna kan. Di ngalih cenik niki yang suka, di gedé niku gampang, di memelihara kecenik ini yang paling sulit. Yén ngejenik ni jelas naik dia. Ada nak ngedénang? Ada, Gus? Ndak ada yang naik itu paling jenik, jenik, jenik itu. Coba kapal mangkin cingak di dini, menék-menék kan jenik-jenik ya, cingak. Kapal bermenék di Tuban. Rasan kan ten nyidang, kan raga macelep kema. Coba yén ba didur, tegeh didur toneng, asa men tujuh niki kan pun. Nah, nika mengecil itu akan meluruskan suatu mencari sasaran yang akan dituju. Oh, ke padudusan to takoné. Nguda apa padudusan agung? Yang padudusan, bin ke padudusan alit di Peselang. Di Peselang itu manifestasi di perwujudan menjadi pembentukan bumi. Isin bumi. Angkana ada majejiwan. Saking dipa kita dateng, gitu. Manira saking Keling. Itu apa guna raga teka mai? Takon nyantap takon taken-taken tu. Tiang nak mriki ngaba kene, kal ngaé gumi, isin gini. Nah, betawang isin pasih tu. Apa isin pasih? Bin betakon isin pasih. Kan bejanten misi bé, misi yéh, misi jukung ditu kan gini. Kan misi nika lah istilah mewujudkan suatu kenyataan apa yang akan menjadi menyetujui, istilah mengerucut menjadi satu, menjadi suatu sasaran. Dan istilah pamargi, yén aga nguda padudusan agung menjadi padudusan ini ke Peselang. Dan yén padudusan agung di puncak, nged dari siki ke padudusan, harus ke padudusan alit selanjutnya wajar itu. Ini mangga wajar nika. Ada padudusan niki kan terkait dengan padudusan agung sekalian. Sekalian nyanggar tawang pada satu nyanggar agung. Tapi nyanggar agungnya yang utama. Unsur-unsurnya itu sama dengan di sanggar tawang, Gus pang nawang. Unsur sanggar tawang itu yang ada di unsur sanggar surya di Peselang itu sama, unsurnya sama. Walaupun lebih kecil, unsurnya sama, itu yang sama. Yang tidak ada di Surya Sagung adalah Arda Nariswari yang membentuk, membangun suatu istilahnya bumi. Itu yang tidak ada di Kudus Agungnya. Yang disebut dengan Kudus Agung itu ada Arda Nariswari, di samping itu pembentukan ada penglukatan istilahnya Peselang. Penglukatan Dewata Nawa Geni. Sembilan senjata. Geni. Yang berisi geni ini berbahaya sekali untuk yang wanita ambil. Kalau wanita ambil pada saat di Peselang tidak boleh nunas penglukatan Peselang. Kadang-kadang bisa gugur nanti. Karena geni itu. Penglukatan geni di sana. Kalau di Peselang nika penglukatan geni. Penglukatan Dewata Naga Sanga dumun. Penglukatan Dewata, penglukatan senjata Nawa Sanga pengidaran bersama geni. Kalau Dewata Nawa Sanga itu bersama geninya, geni Dewata Nawa Sanga itu geninya masuk ke dalam penglukatan. Ini yang berbahaya sekali untuk istilah. Tapi sukses untuk semua kekuatan di alam ini untuk mewujudkan perubahan menjadi sesuatu bentuk adalah melalui proses panas. Harus melalui panas, dengan proses air pun bisa menjadi panas. Nikilah istilah pemargi, istilahnya iraga di Peselang itu ada istilah penglukatan geni. Dan ini yén nak beling-beling nika yén mandeg tidak boleh nunas tirta di tutas penglukatan di Peselang. Kan. Itu disarankan punika. Nikalah istilahnya kenapa kok semakin kecil Peselangnya, pedudusnya semakin kecil, karena itu akan menukik, menukik. Angkala semakin tinggi, perlu benda niki semakin tinggi akan perlu pemanasan, diringankan ya, ke tinggi. Akhirnya penglukatan istilahnya Dewata Nawa Sanga, berwujud geninya Dewata Nawa Sanga. Ada proses penglukatnya beda. Ini yang membedakan Pedus Agung dengan ini, sehingga ada ujian Pedus Agung dulu, wau Pedus Alit, dulu, mungkin dilanjutkan yang Pedus Alit. Nah, nika lah Gus, pemargi ya. Betul. Ya, dipuaskan itu ya. Ya. Kan, ndak ada yang berani menjelaskan itu, ya. Kecuali Pranda, ndak ada. Ban ndak bisa lagi. Ndak bisa. Kalau udah pengalaman dari tukang banten, ndak bisa menjelaskan itu, bisa. Kenapa kok ini begini? Kenapa yang unsur mana yang menyebabkan ini ada perbedaannya lebih tinggi pedudusan di Peselang daripada pedudusan Agung? Dari penawaranan. Makanya pedudusan di Peselang dipakai pedudusan penawaranan itu di Peselang. Dasarnya pedudusan Peselang itu adalah penawaratna yang ada di pedudusan Agung ya. Dasarnya itu. Oh, mungkin. Kénten nggih, menika dumun. Kan, Gus nggih. Kang yang menika dumun. Ya. Ki ampun setengah. jam 3 langkung puniki. Pamargi santukan wénten, ya. Bénjang pungkur malih wawana puniki, ya, wénten galah, ya, wénten galah, nggih. Secara pribadi dados puniki, nggih. Nggih, suksma puniki pamargi. Inggih, menika dumun Dharma Wacana saking Ida duaning kabandu antuk galah, Ida jaga pacang lunga ring Kota Tabanan duaning nureksain minakadi taur Nawa Gempang, Ratu. Sapunika sané kamargiang rahina bénjang. Tan sapunika. Majanten sampun ring Ratu Ida Dané sinareng sami wénten malih pitakén-pitakén sané déréng kacawis ring Ida Ratu Pranda ngiring bénjang rerahan galah malih. Taler titiang Ratu ngangganin prawartaka ngaturang suksmaning manah majeng ring singgih Ratu Pranda lanang istri duaning sampun ledang nudya rauh ring rahina kadi mangkin. Taler titiang nunas agung pangampura ring Ratu Ida Dané sareng sami, majanten sampun ritatkala titiang ngenterang acara niki, makéh kikirangannyané, inggihan ring basa basita, tanjak atur sané nénten manut ring kayun utawi ring sajeroning adnyana nika banget lusur titiang agung pangampura. Pinaka wasaning atur, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Foto bersama niki, kocap niki ring ajeng dumun pisan.